Sidi puo tuo Damaska penuo vozhü tse, va puo chü teigeinu kezie puo cü puo khe lutsahatsa va zie kroita. Sitse puo tekijü tuota mu mha pfhe puo, Saul, Saul, no kiüdi a pechü penyüya ga, si. Sitse puo sie, Niepuu, no supuo ga, sita. Sitse puo die kela di, A Jisu, no puo pechü penyüyakezhau. Derei no siliecie, sidi tuo nadiu nu lelie, süu nu n bu kedipuo chü morosuo shi cü pushütuo, sita. Jisu Khrista, u kelakelieu za nu, kenei se di, thie theshie kehou tei hanu, puo rüsuotuo keler pete, siro kitiekinu mhanya se di, puo rüsuo keba pete, kelhou shüyawe. Puotei hanu thie, uko Pastor Reverend Viwelie Khezie, Niepuu die se di zapu chüshütuo. Baza seshü kebapfü Li Ningusanuo Kire. Uko mhatho kekreiko chü voketa mhodzü pete keze di, mechü kecha chülie di uko keze di, Niepuu rüsuo kecü nu votanyü. Teicie hanu, uko khrükre puo süsü pevo vor di thie, thekhrü 12 süsü pralie di keze kenei, thekhrü hau nu, u Niepuu Jisu penuo kijü hanu kevor, thekhrü sü ze di kenei teisozha süko bu u mhodzü tsa teikhie vorkezhü süko la rei uko kethezie rei pie teicie pevo vorkelie, thekhrü pevo vorkelieko la kethezie rei pie Kepenuopfü tsüshü. Kevi kesürho pie u mia puo tsü tsü di u bu vi sürho di vor thie teisozha ha rei tsokelieko la kethezie rei pie u tsü Kepenuopfü tsükelie chütuo khe. Kijü nu tsieki puotei suo di pandemic thepe thesa hako la nu, themia u nou kemezhie u nou tsopfü phi zhüwe. Derei uko bu, sü mhie zo di la vor puo rüsuoliekevi tei hako ngukelieko la rei, uko kethezie pie Kepenuopfü tsülie. Siro uko mhatho chü voketuo la, Kepenuopfü ki kekhro chalie di uko kehou kekreiko chükekelie chülietuo we. Keze di mechü kecha chülietuo. Rüsi tuoyakezha kekhrie kemesa Niepuu, n pezie we Apuo, no japie hie kecü n theja süko la hieko kethezie pie n tsü we Niepuu. No hieko n theja ngulie sü mo we, n kekhrie Niepuu ngulie sü mo we. Derei no hieko khrielie khriethorkecü Niepuu no, n nuou Jisu Khrista ketsepie kijü nu shükeshü Niepuu, puo bu hieko kephouma la siashütuo di vorkecü Niepuu. Hieko n theja hako la kethezie pie n tsü we. No kevi kesürho kekuo pie hie kecü hako la rei hieko kethezie pie n tsü we. No teicie puo pie hieko tsüshü hieko bu thekhrü 11 pevo vor, thie thekhrü 12 süsü tsoliete we. Niepuu hie kevi kekuo la mo me Niepuu derei n kekhruo ngukemezhie la sü we Niepuu. Hieko bu süko süle, hieko siata di khe teisozha pevo vorkelieko lekeshü ki n rükra mota hiecie Niepuu, n thezie si ba zokelie chüliecie Niepuu. No kesürho, kevi kesürho pie hie kecü süko la shierei kethezie pie n tsü we. No hieko mia puo tsü rükhe rügu ze tuo di hieko bu thie puotei hanu shierei la vor di thechü hanunu keze di n rüsuoliekevi, hieko bu chü mhie zo di n rüsuolie bakecü hako la shierei hieko kethezie pie n tsü we. Thie mia kekra kemezhiekecü Niepuu, u zie dzükecü rei chüshü we Niepuu, kechükenyü süko la rei u nou tsopfü, u nou thachükecü rei chü we Niepuu, no n thuo kethepfu rei pie u mia puo chü tsüshükelie chüliecie, japie u tsüshüliecie, u nou shierei chü pe kethepfu shükelie chüliecie Niepuu, no kekhro cha we no n thuo hieko mia puo chü khruohi sashükelie chüliecie Niepuu, kethepfu shierei pie hieko tsüshücie Niepuu. Hieko bu sidi kenei teisozha hieko mhodzü tsa tei khe, no penuo, n nuou Jisu Khrista penuo kijü hanu kevor teisozha süko ze keseketuo la, hieko dojü chü di hieko bu vi sürho di Niepuu, puotei süko rei ze keseliekevi no n thuo kethepfu kekhro rei pie hieko mia puo chü tsücie Niepuu. Siro hieko thie mhodzü nu n rüsuo kevor Niepuu, hieko puorhei kekrei cü nunu Niepuu ketho kerhei die phrüpie n zapu chüshütuo, tsali nu n zapu chüshüketuo mia puo shierei pie n peleshü siro hieko pastor Niepuu n die se di n zapu chüshütuo mu Niepuu no n thuo kethepfu shierei pie puo tsüshü, puo khruohi shükelie chüliecie Niepuu. Hieko bu puotei hanu kevor sidi n theja ngulie di la pakeliemia chü phrecie di mhatho therie n thela ketso pie n peleshü di kelakelie Jisu za n chashüya we. Amen. Tsie puotei hanu, ketho die phrüshüketuo, Eno Liviphretuonuo Sorhie mu kepesikecü tei, uko Associate Pastor Kezhaketuo puonie bu ketho di puotei sekelie chülietuo. Mhakechüko thuthe 22, khuso 6 nunu 16. Mhakechüko 22, 6 nunu 16. Paul puo nu kedikelie dze kepu. A Damaska penuo vo zhü tse, khinhieluo ki zie kroi cü puo teigeinu cür a khie lutsahatsa va pezieta. Sitse a te kijü cuta. Tsiu mhapfhe puo sie a ki, Saul, Saul, no kiüdi a peseya ga? idi kepu si. Süki a sie, No supuo ga, Niepuu? isi. Sitse puo sie a ki, A Nazaret Jisu, no puo peseyakezhau zo, sita. A ze ketuoko, themiako rei kezieu we ngu, derei uko a ki mha pukeshü pfheu we si mo. Sitse a sie, Niepuu, a bu kedipuo chüta? isi. Sitse Niepuu a ki, No sielie di tuo Damaska nu lelie. Sitse sünunu n bu chütuo di rhüpieketuoko pete pushütuo ho, sita. Kezie süu bu a rüpie mha ngulie mota di, a ze ketuoko bu a dzie teshü di Damaska nu le. Anania ükecü thezho se petsü phiyakecü puo ba, mu Judamia sünu keba kherei puo rhu phiyakezha puo. A ki vor mu a khieki thalie di, A siezeu Saul, no mha nguliecie, sishü. Sitse sütei tuoki a mha ngu lalieta. Sitse puo sie, U puonuoko Kepenuopfü n kedapie n bu puo medo silieketuo, mu kemiathou ngulieketuo, mu puo tie nunu kepar puo pfhe rünyülietuo rhüse tuote. Süu n bu themia peteko mhodzü nu, no si mu nguketuoko zapumia puo chülietuo. Süla no tsie kiüdi pfhe ba zo ga? Sielie di dzülu pfülie, mu puo za nu n mezhie melo di n kephoumako khrüwalie, sita. Kekhrie kepelemiako Khrista za nu pete kelushüya, hatsa kropuo se di kepesishütuo. Kemesa kiya la pesishü kenyü uko mia pengou ba. Rüde zha 7 nhie Doctor Kezhawetuo, eno Sovizelhou Michuo nuou Lotha Baptist Church nunu puo kiya chütuo zhie. Rüde zha 8 nhie Ili Mhalevinuo, eno Sekuo Sekhose nuopfü Ao Baptist Church nunu puo kiya chütuo zhie. Rüde zha 9 nhie eno Khrielangulie, late Neimialhoulie Sote nuou, u kehou nunu keba puo ki puo kiya chütuo zhie. Rüde zha 10 nhie Kezhalietuo, late Kenese Khezhie nuou, CRC nunu puo kiya chütuo zhie. Mu rüde zha 11 nhie Khrieketuzo, eno Rüvokhrielie Kesizhie nuou Chakhesang Baptist Church nunu puo kiya chütuo zhie. Kemesa kiya hako la Niepuu ki kekhro cha ba mu kikru la cha bacie di kepelemiako pesishü. Pede tsüphrü chükevor unie mia kenie voketau zhadu donu Niepuu dzie nu rülite. U pastor chükevor no Neivizolie rüde zha 1 nhie Niepuu dzie nu rülite mu no Neikholhou rüde zha 4 nhie Niepuu dzie nu rülite. Kikru la mu kekhriemia la cha bacie. Khedi die ne se parte mu mission dielie rei pie kepfhükhro ki ba lieyakezhamia pielie rei vi. Thepfuko krotho Bible study chü di kerüsuo nu Niepuu ze kepekro mu kepelemia krotho nu u chü penyi salieketuo la dojü chü vorzhie mu cierei chüzhü zo krotho la cha ba siro kesemiako la cha bacie. Tsiedo kehou tsikelie sie uko mia 58 vor di nu dzülu kepfü la u dojü chülie, pecha mo di dzülu pie uko tsütatuo. Mhathochie hau la rei cha bacie. Vorkezhü Niepuu zha nhie, kehou kerieu, Reverend Zakebinyü bu Niepuu zhapu chütuo mu kehou kenieu nu Reverend Kevimese bu zhapu chüshütuo. Mhathochie hako la cha bacie, pete pezie we. U mese nu zhapu chükeshü tsüko la unie pezie we. Kepukeshü kemhie di, thie Niepuu die se di uko pethashüketuo, uko Senior Pastor Reverend Vivilie Khezhie, puotei pie puo tsükewa mhodzü zhapu tsali puo, uko nei sedelie sa chü ki rünyülie mu puotei kekreiko pie, uko pastor tsükewa sü chülietuo. A Niepuu Jisu kevi a ngo thor zo, puo a kelakelieu zo. Puo cie krie geinu a ruopfü yaliete, rüdi kru kezhü prei mote. Puo cie krie geinu a ruopfü yaliete, puo khrüdi nie rei yalieya. Puo kekhrie kesuo nunu a yaliete, puo cie chapie a yaliete. Puo cie chapie a yaliete. A Niepuu Jisu kevi a ngo thor zo, a mezhieko puo thuo sete. Puo a mengu ze tuote, a rüdi lho, puo a chü pekuo sashüya. Puo cie krie geinu a ruopfü yaliete, puo khrüdi nie rei yalieya. Puo kekhrie kesuo nunu a yaliete, puo cie chapie a yaliete. Puo cie chapie a yaliete. Phrühoulie kelho theja a tsüshüya, a keneiko puo thuo chüshü. A nei phalho di a kelilie vite, a rakelieu a viete. Puo cie krie geinu a ruopfü yaliete, puo khrüdi nie rei yalieya. Puo kekhrie kesuo nunu a yaliete, puo cie chapie a yaliete. Puo cie chapie a yaliete. Ukeleu nei sede zhapu tsali chükeshü la puo pezie. Tsiedo themia kekra vor kehoulie we, dulupü, nyü di cha kebako sa, tsüla themia kra zata shinte. Tsiedo krie kenyünuo themia kehouliete. Mu kehouki, ngupie kehouki chüzo kezhü mhiete. Süla, di ha, Teicie kesa ketho puo parte ha di u nei bawe. Uko puotei hanu themia kekra kehoulie mo zo shierei, kekra kehou ba zoko kemhie di theja ngulalieketuo merüya. Nieko kehou kenieu nu vorkelie peteko la u nei. Hieko program chükecü ki kehou puo mu kenieu sidi chüte. Kemhozo mu phesakhu sidi chü mo. Süla rüsuokiekecü nu rei kehou puo la, kehou kenieu la sidi rüsuo rei kiete. Uko suo kenie vorzhie, süsieu nu rei rüsuo kenie la vorzhie, puo kehou puo, puo kehou kenieu, isidi. Christmas mhodzü u suo die kipie tha. Mu u suomia bu vor di uko ngu di u süsüta mo thienyü kecü kehou kenieu nu vorkezhako ki rei puya. Uko cizo di a Niepuu die huo se kezashünyü. Mu a puketuo liro Paul puo nu kedikelie Mhakechüko thuthe 9 nu Paul puo nu kedikelie dze thupietuo. Ketholeshü Keweu nu Judamia la themia kemeyiethou sü Abraham. Ukepenuopfü kediu mhie di Abraham kielie shi cü. Mu Abraham kediu mhie di Ukepenuopfü die ze nu puo khashü shi cü. Meho siro mia puorei puo kemhie chülie kenjü kecü puo chüshü zo. Mu puo se Ukepenuopfü zeu isi di theza kerükrietho khapie puo tsüshü. Ketholeshü nu Jisu la vorketa sie uko se puo zeu, puo zemia isite. A nieko se kituomia silie lho zo u. A zemia, khriethomia sidi kietatuo si. Derei sümhodzü zokecü we, Abraham rübei Ukepenuopfü zeu idi kie. Süla Ketholeshü Kewe nu themia kekra, kevimia, kemeyiemia kekra kielie Ukepenuopfü süu se puo za chü kemeyie derei mia puorei a zeu isi di therhu südepie tsükecü ngu mo. Abraham Judamia la kemeyiethou chü di Ketholeshü Keweu nu ngulie. Ketholeshü Kesau nu par tse kehou pesie pete Khrista vorkecü sie puo Kemesa Ruopfü ketse lashü mu Kemesa Ruopfü vorketa sie kehou sede pete. Mu kehou mhodzü nu themia kemeyiethou sü Paul zo. Ukepenuopfü Paul kiekelie puo bu kehouko mhodzü nu themia kemeyiethou chü. Mu kehou we Israel kesako isi di pute Ketholeshü nu. Israel keweko ro Judako, Israel kesako ro kehou nu tsüphrüshükelie kepelemiako. Mu Israel kesako mhodzü nu Paul themia kemeyiethou chü. Paul kediu mhie di Ukepenuopfü ki vor shi cü. Mhakechüko thuthe 9 nu a phrü balie lho. Uko peteko sü phrüta zo derei nieko phrüsashü di puo dze si salie nyü. Ha mhodzü Ketholeshü dze thuyakezha kepelemia, mia kehou krükro puo leshü nu nguliekecü. Paul Jisu Khrista ze kesekecü mhodzü puo kehoumia mhodzü a le mo isi di thu. Puo Ukepenuopfü kepelemia puo zo zü a le we isi di thu. Derei Ukepenuopfü kepele süu sü se lhou zo shierei Jisu Khrista si motuoketa sü U ngo za a sünie sü, hau le kesakeshü ki, di mia puo Ukepenuopfü pele tuo di, Jisu si mota la tsü süsü a ngo se la. Derei Paul dze thukecü themia süe pushükecü, Paul puo thuo puo dze pukecü, Farisiko donu kepetsüthou, Farisiko donu Farisiu sü a. U krü puotsa nuko zho nu kepetsüthou sü a. Supuonie a mhie petsü dietho pie lhouzelie vi ga, icü puo thuo puo dze pupie kho kerükrietho nu sü zo. Mu puo nu kedikelie mhodzü Paul ha, Ukepenuopfü rhuliekevi de, Ukepenuopfü khrüpreiliekevi de, Ukepenuopfü se pezhaliekevi de, se pezha vor zo. Derei puo Jisu si mota. A tsiedo kenu leshü puo phrü ba zü, leshü sünu pushükecü, author-e leshü sünu pushükecü, Jisu Khrista kepelemia zo. Themia kro Jisu Khrista kepelemia zo. Kehouya zo. Bible study chüya zo. Kecha chüya zo. Mu mha kevi chüya zo. Derei puo khapie Kepenuopfü tsülie mota. Isizü, sizü puo phrülie. Mu süsü a rüchü seta zo. Pastor chüya zo lievi, derei puo kha Kepenuopfü tsülie si mota. Mu puo kha Kepenuopfü tsü mota. Sizü themia nyilie vi me u, sizü ba. Sita. Süsü ngu zo. Sizü kelhou puo, lhou tuota lievi zü. Sü u ngu zo. Paul, Jisu Khrista ze di Damaska cha nu kesekecü mhodzü, Ukepenuopfü pele tuota. Derei puo Jisu si mota. Jerusalem nunu zievoko kezhako nanyü kese kekuo keseko kinu zhapu leshü pielie di Damaska nu vo Jisu Khrista kepeleko ze vor Jerusalem nu kedie chü mu chülie vi ro dukhri rei waketuo la puo rüve sedeshü. Jerusalem nunu Damaska nu voketuo mile do 175 ba si. Sü puoca kilometer 200 kitatuo. Mu sünu zha sorou rüve, zha sorou rüveu nu puo kezeko ze di tuoshü. Damaska rüna hauha, rüna nadi hauha, kijü nu rüna nadi kewetho kenieu si, puo kiu, a kele, a sü leshü puo thushü thutuo mo derei Jeriko mecie. Kenieu Damaska mecie. Puo sünu sü voketuo kepelemiako, Jisu Khrista kepelemiako terü phituo. Kekreilamonyü Damaska nu Judamia lhou phi ba zü la, mu Judako puo khrie shütuo. Sidi kepelemiako pfhü se di pie puo dzie nu satuo. Mu süko ngulie tse, puo süko ze vor di Jerusalem shütuo mu. Tsiedo kemhie kepelemiako sünu sü Paul uko tetuo kevo ki mu Judako süko sü pfhükeshü sie uko te nu ro teliecie, ha, uko dzie khashü di Paul bu puo zeko ze di süko phalie mecie. A tsiedo kinu a zemia puo, zo chümia puo dze rünyüshü di a dze kra chü se. Puoe, puo nu kri zü puo, kehouki nu vo nyü mo. Derei kepele dze zo di sa peka. Ketholeshü nu puo ze kerüchülie zo peka. Si pevi tha. Derei cidi puo, kehouki nu vo nyü mo mu Kepenuopfü thuo puo pethakeshü puo mecie. puo chünyü re se parta, tha tuolie re parta, pevüvüta, hienie khunhie ta nu kese le, a bu keba zhütuo, a bu kecie shüpie di ha, rühou za sashü di mia bu, a bu meho zhütuo, a sidi, a bu puo cie shüliete. Pevüvü di puo situo. Mu puoe Ukepenuopfü ki panya ba mecie. Di a khunhie puorei mha kesuo puorei chü moe. A mha mia tuoi di zukrie meze a nhicu nunu chü moe. Di kidi a bu sürho mo hita kidi a bu kechükenyü tsünu chüte zü si mo di a bu kidi a di tuolie lho hita ga tsü kro. Panya di Kepenuopfü gei ja mecie sü. Si ba zü teipuo nu, tuo kese, u ramia puo, puo ze kese di, puo ze kerüchü shi. O, Khrista la mia bu a vo re sünyü sewa le, sidi puo ki pushü shie. Si tsümetha, di sikelie tei ngulie ha, lho ha, mo tsowe. A vo re sü zo a nei a le, sisü shie. Ise puo mezhieko pete rükra mota shi puorei. Mia hahi ba mu a, mha kecü keza la kepa tsü zo ma nga, tuo ne. Idi puorei sünunu puo nou thupeluolie di, panya sa mota puo nou rei, dzü puo nou thepu parta shi. A chünyü la Kepenuopfü gei ja di, si ba zo, a ze vor a mhodzü nu sitatuo. Sünunu a mezhieko pete penyü latuo. A nou suo, a panya para keba pete penyü latuo. Idi puo a ki pu la. Paul Jisu siedzeko vo re zorei, dukhri zorei, puo rei puo kerei tuo mo. Puo nou kele nu kekreilamonyü, Jisu Khrista pelelie kecüko donu kerietho mia vithomia puo Stephen. Stephen kedukhri nu rei Paul rei puo dzie khashü. Puo nu Stephen keciepie Stephen ba khriekecüko ze uko ze puo chü vo di mia bu puo kecie di sü mo shi derei tsünu, a rei tsünu mia puo cü puo dzie khashükecü puya mu Jisu Khrista siedzeko kedukhri nu puo keriethomia puo chü zo. Mu puo kepele, puo keleu liro kedipuo la puo sita ga liro, mia puorei Ukepenuopfü za kengawa suo, puo sü seya. Suopuonie Ukepenuopfü za kengaya shi, a sü dukhriakecü la Kepenuopfü a pejolie kenjü, puo sünu tuoya. Süla kehoumiako kepele, Jisu Khrista kepelemiakoe, Jisu sü Kepenuopfü zo. Mu Jisu puo thuo pu zo a, Niepuu Jihova hienie puo zo, puo sünunu zhapu chü mu puo sünu lhouwate. Mu puo kepeleko rei Jisu sü Ukepenuopfü zo icüu pele tuote. Süla Paul-e süko dukhriketuo puo kereikecü puorei jü. Suonie Ukepenuopfü za kenga ga, a süko pete dukhratuo. Puo sünu tuo. Sü keleu se di Damaska nu rübei vo zhü. Damaska rüna penuo vo zhü zo mecie, ngu rei bata zo rei shi mo. Sitse teiu nu kezie puo, teigeinu, cor puo bata. Mu kezie sü nie ki kezie ki ziekuo shi. Ketholeshü nu thuketuo liro, nie ki kezie ki puo kezie rekuo, ziekuo. Süla puo mhi va pie puo mhi rüshü zo puo mha ngu mota shi ba. Mu mha phe puo sa cur. De puo zeketuoko ro mha phe sü si mu, mha phe sü keduo rhei puo phe puo shi mo derei puo ro puo cau pete si la. Mu puo zeketuoko ro puo cau si mota. Mu süko thuo leshükecü, Niepuu Jisue ta puo nu le di, Paul nu le di, puo ze kerüchüta mecie. Puo ruopfü nu, puo ruopfüu ze di kerüchütatuo. Themo hau nunu chazou nu khashü mote. Chazou nu khashü zhü sie themo nunu si zhü sie puo siedzeko puo zeketuoko rei situo. Derei puo ruopfüu nu rübeilie di puo nie kerüchüte. Mu süsü puo za kie, mu Kepenuopfü themia kiekecü nu va kenie kiekieya. Satan rei Kepenuopfü do chü di themia kie vorkecü rei nyiya tuo derei va se rei kietalie vi, va puo rübei kietalie vi. Mu thiedzü u krünuoko ki pu zhü, Satan u kieta shie, terhuomia u kieta shie, puo pfhekho zo nu, kho keyie keyoa le, we, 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 sha le. Siro vi, isi zü puo ki pu, ünheicie ki. U bu, va puo rübei pfhekho hie nyüya. Saul, Saul, va kenie puo kie. Samuel, Samuel, ketholeshü nu rei va kenie. Samuel kie. Mu Saul-e, Kepenuopfü te tuo, va kenie kie zhü süsü, puoe theology rei si thor zhü. Ketholeshü kevü rei si thor zhü. Niepuu te, icü si la meciete. Sünu, Niepuu icü puorei ta la parte. Sidi Niepuu ze kerüchü. Mu Niepuue, puoe Ukepenuopfü sü, mu puoe Ukepenuopfü zau seya mu Ukepenuopfü zokecü la, no kidi a pechü ga? Sicü nu Saul bie penyüte, a Ukepenuopfü pechü zhü themia puo te, icü puo sü sita. Dieu zo zhü sü, a Jisu, no kidi a pechü ga, icü nu thedzeu ro kethu nu shi. Derei puo content, puo nu ketuo liro, a Kepenuopfü, no kidi Kepenuopfü pechü ga, situte. Süla Paul-e hanu ha puo meso rei so keyietuo. Aya, uko themia, tsüsie sü, uko rhei nu putuo ro, mha kela chülie mzü, tsüze mzü, no sü thie sie die. Thekrie theruo lhou, zhakra lhou, meva. Idi uthuo u ruo, uthuo kerie. Sicü thau nu puo sü sünu vorte. Paul sü puo tha sü sicü puo nu vorte. Süsie sü puo sü dio chüsata, tsite, puo thela, therie mu thela kia tuote. Puo süki sü vorta, puo kele nu sünu, süzie lho mu sükhro lho. Paul, Saul zhü sü, tsite hu, kedimia za thopie, kedimia za thepupie n za tho ba mu, tsite hu, icü ki tuote. Süsie, a bu keduo chü morosuo ga, si par. Chü morokesuo n ki pushütuo, derei Damaska nu lerlie. Tsükicü nu n ki pushütuo. Sidi Niepuu puo nie kerüchü. Puo nu kediliete. Puo nu rünuo cüte. Ha, puo rüchülie kenjüketa sü dio thela. Puo nu khashüte, puo kelhou khashüte mu sierei rhirei medo zotuo icü nu tuota mecie zo. Cie siatuo mo Damaska nu le di no a pesie di shi a si mo, kedi kechü keota di shi a talie njü te. Cicü ze. A situo mo, sitsi mo. A la mha kezha chü nhie, sidi ngumvümiako petsu nhie ru, a n za kenga tuo ma ha. Mia n za kenga kecüko petsu tuo ba ru, a n za kenga tuo ma ha. Puoa sü, mhako bie pekhe pela puliete. Mhako bie ketho chü puliete. Di puo tsü pesuo puo phi pekhra tuo tsü mhie te Paul sü co. Sidi puo zeko bu, puo tesü puo dzie mhara sü ze Damaska nu leta shicü thedzeu, puo dzeu kethu nu shi. Mu stroke thu zo shierei sie tha zaya zo. Mia u dzie tesü mo ze sie tha zaya zo. U Bible rei pie lhota, u hie rei pie lhotaya. Paul physically rei stroke te mu spiritually rei stroke te. Puo ruopfü ke di rei duda bitse bicha puo tsü mu puo chü mo ke di rei dutse ducha puo tsü sücü sü keduo chüla. Puo ze Damaska nu lete. Tsünunu Anania kecü puo vor, puo la theja chashücü, uko ze pe keptha pe phrüsate. A thedzeu ci zo di, kha nieko bu phrü di, Mhakechüko thuthe 21 thela kinu Mhakechüko thuthe 22. Paul puo thuo Agrippa mhodzü nu puo testimony khashücü thutuo mu. Mhakechüko thuthe 9 nu puo first experience, Jisu ze kesekecü thedze tsütuo. Uko thedzeu, kepu phi morei nieko thuo phrüshü ro si pevi kuolietuo. Paul cidi Jisu ze keselie, tso a point kerieu. Point kenieu liro, puketuo cayie kenieu liro, Jisu ze kesekelie sie puo keduo chüta ga icütuo. Jisu ze kesekelie sie puo zhapu chüte, evangelist puo chüte, missionary puo chüte. Mu puo zhapu Korinthiako kenieu thuthe 6 nu meho vo ro puo zhapu la kide puo kemezhie shü shicü rei sa thushü. Thuthe 6 nu mehoshü ro, mia süde a pfü, a süde kedie chü ru ca di va kenie dzükezha nunu sitanuo mia va sü co kecie va pezhüko. Nieko thuo zo phrüshü rei, Korinthiako kenieu thuthe 6 nu. Uko pete zoko phrücü pete mo. Paul kemezhie se di puo khapie kehou pesie vote. Mu puo kehou pesie vokelie süsü puo sede nu Korinthiako kenieu thuthe 5 khusokhu 17 hanunu sede parketa. Süla themia kehoupuorei Khrista kitsatie bata ro puo themia kesa puo chüte. Mha keweko jüte, mu hare mha pete kesate. Süla puo hadzüwe mhokuo mhohie kro puo, a leshü kesitho mia dzie nunu train chülie, PhD, doctorate, well trained, petha pevi selie. Sicü themia puo sü puo mhokuo ba. Mecie thor sa, puo kemecie u ngo sa, puo kethepu u ngo sa. Mu puo dedication puo khapie Kepenuopfü dzie nu keshü puo, Jisu ze kese tsü mhodzü zo kemerei mu, Jisu ze kesekelie sie sü pfü mote, süzie sete. Mia zie pekrütuo tuo monyü mia bu puo zie pekrüshü nyü siekecü terhü tuote. Süla puo lete thupie kehouko nu keshü ki, Jisu pelekelie la u nei hie, puo thejako ngukelie la u nei zo hie, puo mezhie sakezha peliecie. Puo mezhie, puo suffering, süsa kezha peliecie. Sü pie mia challenge chütuote, puoca puoe sünu tuota zo. Puoe sünu tuo moro sü pu lho zo. Mu Paul-e Khrista mezhieu kezha puo zo pie puo kenei puo chütuote. Puo kelhou nu süsü puo keneitho puote, ai, a neitho rei tsü zo. Mu puo sünu tuota mu sü pie kehou kepelemiako chieya. Süe pie Khrista kehou chieya. Mia puo leshü thupie puo ze pfü tsü di, puo nie kerei moluo, mu puo ngupie puo nei di puo tshe se tsüpü. A n khriekecü se mha kekrei ze kemedzü morei, rayha nu, desert nu, tei le pie kemerie chü mu kecie kedelie rüchü nu, kecie kede a phi chü zorei a phiko rhua di sünu tuo vo tuo le. Itsüko pie thu vo di vo. Vorkezhü Saturday nhie, tei rüta moro n ki vortuo, isi. Puo khrie setsü mhie, puo tshe puo ya setsü mhie di si vo di vo, mhatho zo nunu thu ba. Paul-e Kepenuopfü kepelemia kro puo, Jisu Khrista zü tuoi di motota tsüko, kerhei se sekecü rei ngulietuo. Galatiako leshü nu sü ngulietuo. Hare, kenyako, sidi nko, ki leshü thushücü uko ngulie. Pastormia kehoumia tsüta zü kro rei baya. Sie pastormia puo thuo puo kinu zokecü rei kecha tsümia tsü zü kro rei batuo. Kepelemia kevi se kemhiekecü kro puo, moto zü n tuo rüshi mo. Paul bu süko kidi cau pu nyü zü shie, kenyako isütuo. Paul-e kijü hanu kelhou pejate. U theguo, u mengu, u mhokuo, mhohie, u kerü, süko pete khawa di, kemo tsa di tuote. Keduo nunu puo hauha uko ki rükrüliete shi di pfhü vor, puo tei lha se kho zü. Puo tei lha se kho di, tei ha kemhie zü nguata. Hanu kelhouko ha mhie zü nguata. Mu sü themia die nunu pulie kenjüta. Mu puo bu pulie vi zorei, huo pulie vi rei, pu zo pu khasa. Ukepenuopfü sü Jisu n bu süko rei pu lho. Pulie kevi kerüko rei n bu pu lho. Derei keshako pulie kenjükecü pie. Language, themia die sü nunu se parkecü tso mothora. Themia dieu ABCD phrüwaluo, derei lu nu ABCD phrüwaluo tsü nu, teigei viwe leshüda volume volume tsü mhieta. Teigei kevi dzeu we. Sitsü nunu pulie suotate. Di puo teicie 14 sie nu, mia puo nuomia teicie 14 sie nu, teicie 14 voketa ki, tei lha se kho. Sizü rübei pu zü za puo. Mha kekra ngu, mha kekra si. Sidi pushü. Paul-e teigei kho di teigei ngukeshü la kijü hanu puo mezhieko sü kemethu kemeru. Puo thuo kehou chüta rei a nei zhü zo, puo sünu tuote. Puo sidi puo zhapuko nu Ruopfü dze rei kesothoko pu. Mezhie chüzie mezhie rei kerethoko nu phita. Sidi Damaska chau nu Jisu ze kese tsü mvü kemeti sü. Di kehou pesie pie Asia nu Thessalonika ki kechü chüwa. Mu cie rei kehou pesiekelie puo doko se, mu kehou nu kepethako rei puo zhapuko puo dieko se, cie rei sizhü zo. Mu a mha puonuo ki pushü nyü tuo liro, a teigei vo kecü ki vo Daniel nu puo zeko ha ze kese ro nieko pezieu zo pu nyü tsa nu leya. Thepu se di nieko lhou zo zo pu nyü baya. Derei a ciezü pu nyü zo ro, pete rei kho ro Paul kepezie pucie. Teigei kho ro. Süsie nu kekreiko nieko thuo le di pu vo le. Derei Paul kepezie pu mota hiecie. Puo chükezhü, pukezhü, pethakezhü, mha kesuo kevi khe, se parko petsoshüwe. Mu puo Ruopfü ki di terhü chü ro haya tsüko rei pie uko pethashü. Terhü kechü sü kido geinuko silie ga ro, terhü nieko Efesa thuthe 6, khusokhu 10 nunu sükhroko phrüshü ro, terhü nie hako se ho, Ruopfü rhü, rü mo ho, süko pie uko pethashü. Uko süla terhü nie süko tsü si pevi se morosuo. Terhü nie süko si pevi liekemo sie, terhü phie tsü nhie penyükewa mia chütatuo. Kelakelie sü uko viate, derei terhü nu thalie motatuo. Mu Ketholeshü pu terhü nu kuoliekezhamia kedi tsü rei pie tsütuo sidi thuzhü. Süla kelakelie kedi tsü rei ba, mu sü liro uko peteko tsü rei puo sü bate, kelakelie tsü rei. Derei terhü nu kuoliekezha tsü rei, sükesühieliekezha tsü rei, kemiatho tsü rei, kemiatho, sükesühieliekecü, tsü kedi tsü rei kekreikecü ba. Puo rhei kikemhie kecü puo nunu pie uko tsü di shi a tsü le kekralie kenjü mu Ketholeshü puoca pu, süko detail di thuzhü mo. Pa tse pa nya pua mo. Derei sizhü zo. Paul terhü nie kekra thushüwe. Mu tsüko tsü uko se di uko chatha chü di, Ruopfü kere kesuo Ruopfü ze keperhie, kijü ze keperhie tha di, Jisu ki votuo. A se kezatuo seu liro, thie uko thau ituo latuo. Uko thau we kimhie ta, kimhie di tuo sü ro vita. Teicie 1975 ki ha Reverend Lhousuo hie mhasi, uko field, tsiedo liro, executive director tsiedo ro shite, sümhodzü ro executive secretary shi, sümhodzü ro field director isi vor. Reverend Lhousuoya Mhasi Field Director chükeba ki teicie 1974-5 ki mass operation izü puo chü. So, rüna puo nu vo di kehoumia chü kemo kra, thor zo süteiki sü, uko Angamiko sü kehoumia chü nya mo zü. Themia kecau kehoumia chü mo ba ba, tsünu ba mo zü. Kehoumia chü mo phi ba zü. Kehou puo nu mia 15-18, kehou kezhakecü medzi di, süko te kenguwa di, uko hau tuo le rüna sü nu zhapu chütuo zü ho, icü pie pethawa di, pie le rünau bobo shiya. Sünu rüna kezha puo nu ba, mu phia lecie phrü kekhrülie ba zü sü, mu rüna kezhau nu, kehou kezhathou nunu vo zü sü, a keze kere thou nu süsü shie, kikru kere thou nu. Kikru puo nu re sü zü puo, puo nu re sü zü puo kinu a keze sü rüna puo nu. Leru puo keduonuo puo juri sa se sa ba di kese la sa la. Mu thenyi tei puo ta tsü sa. Mu u rüchütuo vo zo puo rei pezü perei si bata tsü sü. Le mu puo a ketso, a puo ketsoko nu. Soplingo mbeu. Sidi a ketsota. Soplingo mote le. A puo dzie nu leshü phrü. A puo ngu puo dzie nu leshü phrü. No puo ngu moro no keduo chülie di vorzhü di. Sopli pie a pe, a pekhe pe. Ya. Süsie sü hienie kerüchülie suote, puo kho thor mu a, puo khuja khruohita zü. Sisie di kerüchü kemecie mo di late. Sie, uko zu mu rami thepfü sükayo puo. Angamimia sü sünie bata sie tsite, ta lu vote. Mu thepfü süka ru tsü tei nu mu zu huo krie pie, u dzü ba pele tsü teiu nu zhapu chüshütuo. Angamimia hanie hala mia sie tuote. Mo tsü we uko Aomia merhie tuotuo mo ru. Uko cieta Chakhesangko sie tuote. A süla puya, Chakhesangmia khuja khro cü ze zü association nu kiu ga te. Angami mia khuja khro cü ze ze tuo. Mu cie we, Zeliang mu Mao, Maomia kho se late. Mia khuja khro cü kemo sü Zeliangko khuja khro cü ngulie. Angamimia mha kekra u thuo u le pekho. We pfhenei kevi seya, mia kekreimia seyie kekreiko pfhenei kevi chü selie shi mo. Siya. U pfhenei, u pu tsa nuko, uko pfhenei zivi, siya. Ketho, pfhenei la tie sü, uko kekhotho lo. Süsie uko die zivi, sie, uko die zivi. La uko mia die rei dozü nyü mo, die pese tho zo sü Nagami ha, ngumetsü thor zü uko donu pie kepetha. Sizü sü u khrü nu lieta, tsü sü u melou nu lieta zü sü, mia die dozü zü mia sü kekethomia ilata. Mu cie Nagami süe Nagaland nu number one, English ki number one nu thate. Nagami sikecümia cie Nagaland nu themia kemeyiethomia chülie vite. Nagami sikecümia MLA chü rei le assembly nu u mezhü pulie vite, kekra die pu si morei. Haidieko language nu, dieu nu, süsie Christianity, kehoumia kechü Khrista siedze kechü. Hanu ha, uko tecüte. Uko thuo uko pu kerükrietho mu se kerükrietho zo nu tecüte. Mia kra bu a die rünyü zhü shi kiüdi shi uko ciezü themia kra mo. Derei, dieliekeviu nu uko rhie chü la par zhükecü la u nei ba ho. Mu a cie a nunyü liro, thie Khrista kepele nu rüna nu mehoshü ro, Khrista kepele themia kra se parte derei kehou krütako thau pie sie laketuo. A hau cie a nunyü ba. Kehou krütako pie sieketuo cierei kele sü ta nu ler mo Angamimia. Pie sie sa morosuo ba, derei pie sieketuo keleu cie ler mo mia krütako pie sie kerükrie se nu selie di, puo meho di, mha kevi ngulie bate. Derei uko cie sümia sielie. A hanu a nunyüya. A khudu Doctor Saraza kedi hienie kerüchü. Mu puoa ketso mo, derei a thuo a nunyü puo ki pushü. A u kehou nu a nu kenyü tsa zate. Derei a Angamimia kehou la a nunyü kra par bate le. A sidi pushü. Sie puo ba petho ta. Are, u kehou la nunyü tsata, mu Angamimia kehou la nunyü krata zü, puo kedi thakecü mhie zü puo a ngu. Mu a chülieketuo nu ba mota, u kehou nu chülieketuo nu ba mota ro, kediu mhie di Angamimia kehou nu la pa chü za zü, mha ketho chü se zü puo, pekha la zü puo, puate. Derei ci zü puo, a nunyü sikecü bate. Mu cie, Angamimia kejü kreiza di puo kehou thau pie sielie mo menuotatuo zü mu. Pandemic hauha Satan-e puo mhatho chü kehou bie ziwata di, kehou kenyümia, kehou kemomia, kehou mota rei, kehou puo pastor mhodzü nu rei, kemenga rei zü, pejoketuo rei ba mo, izü u nou rüme khro batakecü ba. Sikecü kra mi partakecü. Süpuoca kehou duche ducha se bate mu. Satan-e haicü puo nunu mhachü ba zü uko le phre ba mecie zo. Mu hau nu Satan penyü a morosuo bakecü rei uko nu ba phre mecie zo. Mu süsü kele kerhei zo. Mu hau thie uko kemezhü phrüta mo di, uko Khrista peleketa hau se vo di, Paul mu Abraham nuoko u nou kedikelieu ze u thuo mia puopuo kecü, u thuo se vo, unie nou kedikelieu ze meho se rei vi, sünunu khrü ba puo tuo, sünu u khrüphi se rei vi. U theja kekrei, u gift, u mhaphruo kekrei. Puonie mhaphruo zhakuo, puonie theja zhakuo. Derei, uko teigei kerhe tuo zo. Peteko rei heaven phre, mizhie therhiekeliemia phre, sünu uko ru kekuomia ketuo zo kemhie zo. Süsie, Ukepenuopfü kekhrie, puo kekhrie khapie kijü nu sü zo kekhrie süu nu vor puonie tso mu uko rei tso zo. Ngukemezhie grace rei süsü puonie gei vo uko, ngukemezhie sü rei uko gei vor zo. Ukepenuopfü theja kezha Jisu, Kalvari kijü thugei kru geinu, Paul la puo zie pekrükeshü, uko la rei puo zie pekrü, n la rei mu a la rei puo zie pekrüshü, Khrista zieu puo gei keba uko gei rei ba zo. Hako ha le di, hako ha se di, u thuo u pfhüpie, teisonhie kelhou nu Niepuu tsüshü cü mese we. Niepuu siedze chü cü mese we. Mia puorei bu a he ketou phi la morei Paul kiekelie, mu Paul thejako. Kepenuopfü hako khapie a tsülie suota me, Paul theja, puo ngukemezhie, Paul khriekesa hako pie a tsülie suota me. Khrista puo nuo zie thuo khapie u tsüshü ro mha kekrei peteko sa khapie, puo nuo zie sa pie ba pie u tsü motuo me. Sidi Paul-e thu ze. Süla uko puo theja kezha süko merü mu, mengu pfü, mengu kelieu gei ba, mengu terhü merü di huo kelieu gei ba. Kemetsü gei ba mo, ketherakecü gei ba mo. Terhü merü ketho chü di, mengu ketho chü di, huo zü gei ba, cha zü gei ba, le ba zü gei. Süsi di Ketholeshü phrü pesü sa zü mesete, kecha rei chü pesü zü mesete we. Mhaca kenie. Seu ro, lhou pesü sa shü zü mesete we. Uko hako geinu, uko tei pevo tha di, Niepuu ki vo tuo we, Niepuu bu ja peteko tsüshükelie chülie. Kecha puo pie puo thala chülietuo mu so. Kekhrie kemesa puo Niepuu Jihova. Nuo Jisu kijü hanu vorkecü, u ngotho hie le vo pesü vo tsolie kenjü. Derei kerü nu hie bu siliete. Süla no kidepuorei mha kesuo kezha chüpie, ketha chüthomia bu rei siliekevi chüshü shi, u ngo zo. Mha kesithomia, mha le pesüthokecümia pulie kenjü we, nhicunuoko bu rei Jisu siliekecü la n pezie we. Nhicuko Jisu silie di Jisu pele u nei di n tshe bakecü. No kidepuorei n dokrei di hieko teshüpie n phi nu shüya shi. Hieko bu lhou pesü pie, mhasi se, mhasi kesüko pfhüsalie di Khrista mezhieko keza pfü kecü tsatie, dodzüliekevi japie hieko tsücie. Hieko bu Paul mezhie die nu volie lho rei, kidepuo hieko thuo hieko thau nu thashü zhü ga, u bu ketsoshücie. Hiekoe Paul tuo di rüve rüve chü, ketse ketho nu rühou tuolie lho. Derei hieko kecha nu, kijü kedie nu, kepelemia kemezhie kezhüko la cha ba zhü. Kijü kedie nu, Khrista siliekemoko la cha ba zhü. Russia, China, Indonesia, India, Pakistan, Arab country. Hako Khrista sikemo kekra baluo. Hieko bu rei hako la chacie. Chaliekevi kepele kesuo, kepele kemeti. Mu mhasi kesuo, mhasi kevi pie hieko tsücie. No ngumezhie di hieko bu teigei vor lhouketuo la.